Allahumma baqiya wa abqa. Sungguh sampai akan kami bahwa sungguh sebahagian sahabat dan dianya itu Abu Bakar radhiyallahu an, haus ia, maka meminta air ia. Maka didatangkan akannya dengan minuman daripada air dan madu. Maka manakala merasa ia akannya air, khanaqahul ibrah. Kemudian menangis ia, wa abka, dan membuat menangis yang lain. Kejadian bak siuroe, yaitu Abu Bakar grah geuh. Watée grah geuh, geulakée na ié dua neuk. Imé teu ié iboh madu, ijampu ngon madu. Watée geurasa, langsong teuiem geuh. Hana geumeusu sapeue. Artinya, han mungken meututoe karena gobnyan ingin menangis. Watée nyan geuklik laju, lheueh nyan menangis nyang laén. Teuka geuklik Abu Bakar. Tsumma masaha dumu'a an wajhih. Kemudian menyapu ia akan air mata daripada mukanya. Wa zahaba, dan berjalan ia, liyatakallama, supaya bahwa berkata ia. Ha, teungoh teuiem geuh, rhoi mata geuh. Ha, dan membuat ureuëng laén juga menangis. Kemudian geusampôh ie mata. Dan geujak ingin geumeututoe. Ha, geugrak aki, berjalan untuk geumeututoe. Watée geumeututoe, fa'ada fil buka. Maka kembali ia pada menangis. Ha, dudoe teuklik geuh lom, hanjeuet lom geumeututoe. Watée keuneuk peugah haba, ka hanjeuet peugah haba. Ha, ka teuklik geuh lom. Falamma aktsaral buka qila lahu. Maka manakala memperbanyak ia akan menangis, dikatakan baginya. Tanyong dilée sahabat bak Abu Bakar, "Akullu hadza min ajli hadhihi syurbah?" Adakah tiap-tiap ini daripada karena ini minuman? Hai peue karena minuman nyan droeneuh klik Abu Bakar? Qal, berkata ia Abu Bakar, "Na'am, ya, nyoe gara-gara minuman nyoe lôn leumo." Ha. Pakon keu jileumo, mungkin na sesuatu nyang teuingat geuh, nyang terbayangkan. Baina ana zata yaumin inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ma'ahu ahadun fil baiti ghairi. Sedang-sedang aku pada suatu hari di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak besertanya Rasulullah seseorang di dalam rumah selain diriku. Ha. Cerita tu bak siuroe, lôn bersama Rasulullah. Dan hana soe laén selain cuma lôn sajan nyang na ngon Rasulullah. Ha, nyan geupeugah lé Abu Bakar. Faja'ala yadfa'u an nafsihi. Maka jadi ia menolak ia daripada dirinya. Watée teungoh geuduek-duek nyan ka geutulak-tulak. Geutulak-tulak inan. Ha. Tapi hana muphom peue atra nyang teungoh geutulak. Ha. Ha. Ngon jaroe geutulak, geutulak lé Rasulullah. Wa huwa yaqulu, padahal dia Rasulullah berkata, "Ilaika anni." Ha, jauh kamu daripadaku. Hai peujiôh keudeh ngon lôn, bék kapeutoe droe keunoe ngon lôn. Ha, geutulak lé, bék kapeutoe droe keunoe ngon lôn, ka geutulak-tulak. Faqultu lahu, maka aku kata baginya Rasulullah. Dudoe geukheun lé Abu Bakar bak Rasulullah, "Peue ka geutulak-tulak nyang hana deuh? Bék toe keu keunoe, beujiôh ngon lôn." Ha, fidaka abi wa ummi, tebusanmu bapakku dan ibuku, ma ara baina yadaika ahadan. Tidak aku lihat di antara hadapanmu akan seseorang. Hai peue Rasulullah ka neutulak-tulak, neupeugah beujiôh keudeh bék toe ngon lôn, tapi ka hana deuh goe ureuëng. Meusidroe tan na ureuëng, soe nyang neutulak neuyue beujiôh? Bék toe-toe keunoe. Faman tukhatib, maka siapa yang engkau berbicara? Ngon soe neupeugah haba, hai Rasulullah? Hana deuh agoe. Faqal, maka berkata, ya Rasulullah, "Hazihi dunya tatawalat ilayya bi'unuqiha." Inilah dunia, ha, yang memperpanjang ia dunia kepadaku dengan lehernya, wa ra'siha, dan kepalanya dunia. Jadi, yang menggambar gambaran dunia nyang deuh bak Rasulullah, teungoh ipeutoe droe ngon takue ateueh Rasulullah. Jak peutoe droe keunan bak Rasulullah. Ha, faqalat li, maka berkata ia dunia bagiku, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, khuzni, ambil akan aku." Hai, cok lôn, hai Muhammad. Ha, yue cok droe lé donya bak Nabi Muhammad. Faqultu, maka aku kata, "Ilaika anni, jauhkan kamu daripadaku." Ha, peue droe ngon lôn, bèk peutroe keunoe ngon lôn. Nyang keujeuet nyan lôn kheun. Faqalat, maka berkata ia dunia, "In tanji minni ya Muhammad, fa innahu la yanju minni man ba'daka." Jika engkau lepas daripadaku, wahai Muhammad, maka sungguhnya tidak lepas daripadaku oleh orang sesudah kamu. Memang droen Muhammad ék neupeuglah droen ngon lôn, han meukumat ngon lôn, ikheun donya. Tapi singoh ureuëng seuteulah droeneuh akan meukumat ngon lôn. Han lheueh, donya saja-saja lam ulée. Ha. Nyan ipeugah lé donya bak Nabi. Fa akhafu an takuna hadhihi qad lahiqatni. Maka aku takut bahwa sungguh ini sungguh berhubungan ia akan aku, taqta'uni, yang memotong ia akan aku daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, keuh nyoe nyang mubuat lôn, lôn klik, teuingat lôn keu Rasulullah nyoe, takot nyoe keuh donya ka trok bak lôn. Takot meukumat ilôn ngon donya nyoe peugri. Kaya geuh bak meukumat hati ngon donya, nyan inan nyang beuraya that geumo. Kumat hati. Mai tayoe put tabo. Ha? Padahai leupah meukumat hati, peue-peue takalon galak tu. Galak, tertarik, nyan keuh meukumat hati. Na rasa meunan. Oh, nyang taeu nyoe pih galak, taeu jih pih galak. Nyang keuh teungoh meukumat até nyang keuh nyan. Na tameungeuluh, taparah droe kusayoe. Pagai meularah lé pah meukumat até ngon donya. Kalon tanyoe na. Bajée leupah lagak. Nah, ngeri galak. Nyang keuh ka meukumat até berarti.